Express Squad PPG, Veron Cristia, Agus Andani, Rizky Aprianto, Conan Oste, Rifai Kaseke, Tab Clinton. Are you ready? Let's go, Jay! Sampai dapat, sudahkah belum? Mari merapat, torang bakokok. Salam melangkah, tinggi di komo, di komo. Anak zaman sekarang, statusnya kekinian. Kok indahnya, indahnya pemandangan. Sukanya ini itu, begini begitu. Suka manja di depan umum, di depan pemandangan, banyak cewek-cewek cantik. Indahnya pemandangan, ukulensi cantik, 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 banyak pemandangan, banyak cewek-cewek cantik. Banyak pemandangan, banyak cewek-cewek cantik. Indahnya pemandangan, ukulensi cantik, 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 cantik,
Cantik.